Evet, öncelikle herkese hayırlı günler diliyorum, iyi haftalar diliyorum, iyi hafta sonları diliyorum. Şimdi düğünlerimiz dün akşam Bismillah dedik, siftahı başlattık. 1 Haziran'la beraber tekrar Türkiye merkezi hükümetimizin aldığı kararla beraber normalleşme sürecine girdi. Bununla beraber düğün ve nikah sezonlarımız açıldı. Zaten pandemi sürecinden ve kısıtlamalardan başladığı üzere gençlerimiz epeyce sabrettiler. İnşallah yavaş yavaş evleniyorlar. Bayağı da bir davetiye var, bayağı da bir düğün var ünyemizde. Biz zaten meslek olarak onların düğünlerini, onların yanında olmayı, tasarladığı ürünleri her zaman hazırlamada her zaman hazırdık. Zaten hazırlama sürecinde kendimizde çok bir zamanımız oldu kısıtlamayla beraber. Onları hazırlamış olduk ve bulmuş olduk. Düğün sezonları yoğun. Dün akşam da 2-3 düğüne katıldık. 2-3 düğün yoğun ama herkes dikkatli, çok güzel, tebriğini yapıyor ve kalmıyor. Düğünlerimiz birazcık garip oluyor ama yapacak bir şey yok. Şöyle garip oluyor, 2 saat kız tarafı, 2 saat oğlan tarafı diye. Çünkü tekrar gece saat 22'ye kadar kısıtlamamız var. 22'ye kadar hepsini halledip gidiyor olmamız gerekiyor. Gündüze alınamıyor çünkü gündüz iş saati, herkes katılamıyor. Dikkat ederek inşallah tekrar bu vakaların çoğalmaması adına tekraren dikkat ederek kendimize tebriklerini yapıyoruz. Hediyelerinizi gönlümüzden koptuğu gibi kişi kendine yakışanı yapar cihetinden bakarak hediyeleşiyoruz ve onlara da mutluluklar, saadetler diliyoruz. Düğün sezonumuz inşallah bu normalleşme sürecinde bir önceki gibi 1 Mart'taki hatalara inşallah düşmeyiz. Çünkü 1 Mart'taki normalleşme süreci kararı alındığında hatalara düştük, dikkat etmedik. Hep beraber yine 17 günlük ciddi ağır yatırımlar. Her akşam işte gördüğünüz gibi akşam 7'de, akşam 9'daki kısıtlamalar geldi. Bu da doğal olarak düğünlerimizi zaten yasaklamış oldu. Çünkü 30 kişilik nikah da işimizi görmemiş oldu o zaman. O arada evlenen çiftlerimiz zaten evlendi. Şimdi bu Haziran ve Temmuz'la beraber, Ağustos'la beraber yoğun bir düğün sezonu bizi bekliyor. Biz mesleki olarak zaten onlara, o çiftlerimize her zaman hazır olduğumuzu söylemiştik. Onların beyninde tasarladığı ürünleri biz zaten çoğunu zaman bularak çizmiştik ve hayata geçirmiştik. Ünye olarak zaten biz bütün meslektaşlarımızla beraber bu sürece hazır idik. İnşallah bu süreci de Covid tünelinden çıkarak artık ışığı görerek sürdürelim diyoruz hep beraber. Yani bu bize son 2 ay diyelim. 3. aydan itibaren baktığımızda 395 olan bilezik bugün 495 lira. Yani bilezik olarak baktığımızda. Şimdi altın ciddi derecede yavaş yavaş yükseliyor. Bakın Amerika'daki 6 trilyon dolarlık bütçe altına olan iştahı daha da kabarttı. Bu bize şunu gösteriyor. Altınla ilgili analiz yaptığımız zaman da orta ve uzun vadeli düşündüğümüz zaman da veya düşünmek istediğimiz zaman da veriler bize ons bazında 1900 dolar, orta ve yüksek veya yıl sonu hedeflerinde bize yaklaşık 2000-2070 dolar bandını gösteriyor. Bu bize TL olarak şunu gösteriyor. 540 rakamı bugün günümüzde ki yaklaşmak üzere külçe TL bazında baktığımız zaman 530 rakamlardayız şu anda. 540 rakamını gördüğümüz zaman asıl başlangıç altında o zaman yükselişin başlangıcı o zaman olacak. Yani 600-650'yi yıl sonu olarak görebiliriz. Hadi Haziran, Temmuz böyle geçeriz belki, yeter seviyede geçebiliriz ama önümüzde yeşil altın dediğimiz bir sezonumuz var 2 ay sonra. Fındık sezonumuz var. İnşallah fındık fiyatımız da güzel açıklanırsa fındıkları hemen satıp bir an önce bu evlenecek olan çiftlerimizin hazırlığını yapalım. Altınımızı alalım, bir kenara koyalım. Zaten bütün kuyumcularımız altını birebir, hazırlık yapılan altınları birebir alıp satım değeri koymadan değiştirmekle mükelleftir. Hazırlık yapılan altınlar değiştirmek zorunda kuyumcu. A deseni beğenmiyorum, B cihetinden istiyorum demek maliyeti olmadan mesela 100 gram bir hazırlık yaptınız, 100 gram gelin adayımız mavi bir bileziği beğeniyor, o maviyle biz o yeşili değiştirmek zorundayız. O yüzden fındıkları hemen satıp yüksek inşallah fiyatımız da yüksek açılırsa hemen çiftlerimizin altınlarını hazırlayalım ki bu bize şunu gösteriyor. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık'ta düğünlerimizin biraz daha çoğalacağını, biraz daha geniş kapsamlı olacağını gösteriyor ama bir şartla pandemiye dikkat etmemiz ve vakaların artmaması, hasta sayımızın çoğalmaması vasıtasıyla, olmaması şartıyla. O yüzden hemen erkenden herkes sıcak parası olanlar altın yatırımını ve hazırlıklarını yapsınlar istiyoruz. Önemli. Bakın şu andaki faize baktığımız zaman Merkez Bankası'nın
bize ışık tutan o sözlerine, kısa kısa sözlerine baktığımız zaman Eylül ayına kadar faizi indirmeyeceği gibi bir görüntü var. Bu faiz lobisini harekete geçiriyor. Faiz lobisi bir aylık bile gördüğünüz gibi bu şeye dayanamıyor ve doları etkiliyor bu fiyat. Doları etkileyince çarpanı altın olduğu için altını biraz daha yükseltmiş oluyor. Ama altına olan ilgi, altına olan güvenli liman, bakın 2004-2011 yıllarını hatırlatıyor bize şu anda altının seyri. Neydi o zamanlar? 350 dolar olan ons %45 değer artarak 700-730 bandını görmüştü. Hatta 1900 dolarları görmüştü. Şimdi 2014 geçmiş biliyorsunuz bize her zaman ışık tutuyor ve tecrübeleniyoruz. 2004-2011 bandındaki olan bu hareketin hemen hemen aynısı şu anda bu sene 2022 yılında yaşanabilir. 2021 yılında yaşanabilir ve yıl sonu altını 600-700 bandında görebiliriz TL bazında. Kalsınlar, efendim iyi günlerde kalsınlar, güzel günlerde güzel dileklerle, güzel fikirlerle görüşmek, buluşmak ümidiyle iyi yatırımlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.